Они связывают, конечно, Шамиль Басаев, Аслан Масхадов, дерриг дуьхьал, царна тӀе кхочуш хабарций дуьхьал, зӀе йолуш ду Дала мукъалахь. Шеф бац, кӀенташ массаьрга, наношка, йижаршка салам-маршалла доуьйту шуна. Дала дийнахь, суьйранна, селхана, президент Шаша Дудаевс, амма метте стаг вайтинера вайна тӀе. Делера, и Делера салам-маршалла вай муха вежарий, нанош, деш, дӀало, Дела реза хила царна. Воккха вийна ца волу ша, хӀокхул халкъ кхетта. Дела реза хила шуна боху цо. Цундела вай дерриг дуьхьал, Дала мукъалахь, гӀарттан цхьа буй хила. Вовшах къинтӀера довла, цхьа халкъ хила, цхьа йижарий-вежарий хила. ДӀахӀуьттур ду вай Дала мукъалахь. ХӀара муха хӀара гӀазкхи дӀа а вахийтина. Делан дуьхьа, вайна езаш йолу республика кхоьллина, вайна веза президент хаьржина, вайн Ӏедал хаьржина, вай бусалба динехь дӀанисдалур ду вай Дала мукъалахь. ХӀинца вайна цхьа кхаъ бу шуна баккха. Аслан Масхадов хьакхаьчча шуна хьалха дӀахӀуттур ву Дала мукъалахь. Аслан! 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 И хазахетар сов деш дуьхьал. ШолгӀа вай тӀемалой кхузахь, метте дуьхьал, ярташка а баьхкина, массо а меттигашкара тӀемалой лаьтташ бу. Нагахь санна дуьхьал, иштта тӀемца дӀадерзо гӀертахь, я дуьхьал царна дуьхьал герзаца гӀо ешахь, цига баха кийча. ХӀума ледара кӀентий бац. Кхана кхин цхьа хӀума дара, тӀаккха хӀокху метте вай Гирзел, цу агӀор Кошкалди, цу ярташкара нах, цига баха а бахана, хӀора ярташкахь и нах хьала а гӀиттош, иза Гирзел йолчче. Цигахь иштта кхузахь санна хаза йоккха митинг еш, тӀаккха Сири ярташца и митинг состыковать еш, цаьрца барт болуш, цхьатерра цигахь митинг хӀоттийча чӀогӀа дика хир дара. ЧӀогӀа дика хир дара. Иштта дуьхьал, и эр дара ас шуьга аьлла, со схьанехьа ваьллера. ТӀаккха кхузий схьанехьа ваьллачара, хӀара тӀаьххьара вай Гуьмсе чохь хилла обстановка, цунна дуккха а хабарш ду дуьйцуш. Хабарш ду. И ала луур дара суна шуьга. Валла-билла, тӀаьхьавеш верг Дела ву, цхьана тӀемалочун хӀусам юхайойла а ма ца лаьа, бер лазадойла а ма ца лаьа, зуда лазайойла а ма ца лаьа, нохчийн пӀелг хадийна и лазар цунна хуьлийла а ма ца лаьа. Валла ца лаьа. Кхин дан хӀума а ца хилла. Цара шаьш 17 числохь выбораш йийр ю. ТӀаккха и выбораш хӀун выбораш ю, шуна шайна дика хаьа тхуначалла. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьанна а пачхьалкхехь дуьнен тӀехь дуьхьал я дагадеана иштта цхьа инзар, цхьа цӀармат йина выбораш шуна цхьа а цӀа а хеза хӀума а дац. ТӀаккха оха аьллера, массара а, и выбораш яйтар яц аьлла. Яйта условия яц аьлла. ТӀаккха гӀазкхаша тхоьга ультиматум яийтара, церан командование федеральных войск. Беш боху бу, цара. Вай болх беш бу шуна, мир, Россина вожа Дала вай бала болуш болу кӀентий, могуш-маьрша, массо а дезаламах ларбеш, вай кхаъ юхабахкийтийлаш, Дала вай бахьана лелор ду. Ахьмад-Хьаьжа, Сих ца луш, хаза ладугӀур ду вай Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.